Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. Salasun man kunna fihi istawjaba tsawab wastakmalal iman. Khuluqun ya'isyu bihi fin nas, wa wara'un yahjizuhu an maharimillahi ta'ala, wa hilmun yarudduhu an jahlil jahil. Rawahu Barzi an Anas. Ada tiga perkara. Barang siapa ketiganya berada dalam dirinya, maka sungguh ia pasti mendapatkan pahala dan keimanan yang sempurna. Yang pertama, berakhlak yang baik dalam bermasyarakat. Yang kedua, memiliki sifat warak atau berhati-hati yang mencegahnya dari perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, penyantun yang membuatnya memaafkan atau memaklumi tingkah laku perbuatan orang-orang jahil. Saudara seiman dan seakidah rahimakumullah. Berakhlak yang baik dalam bermasyarakat. Aratinyo bana, budi baiak kucindan murah, awak elok baso katuju. Ka lamak di awak, katuju di urang. Nan ampek paralu tahu. Tahu manurun jo mandaki, tahu mandata jo maliriang. Kato mandaki ka nan tuo, kato manurun ka nan ketek. Kato mandata samo gadang, kato maliriang eriang jo gentiang. Kok bajalan paliharo kaki, kok bakato paliharo lidah, kok manjangkau tangan dijago. Angkuah jo sombong usah dipakai, sumbayang nan usah kito tinggalkan. Rajo bana awak di kampuang, di rantau ka dagang juo. Usah-usah dicari-cari, carilah kawan tampek baiyo. Badarai carano kendi, badangkang carano kaco, lagu nan samo urang dendangkan. Bacarai karano budi, maranggang karano baso, itu nan samo urang bantangkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. La yadkhulul jannah illa husnul khuluq. Tidak akan masuk surga kecuali orang nan baik budi. Nan kuriak iyolah kundi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Saudara seiman dan seakidah rahimakumullah. Kemudian, memiliki sifat warak atau berhati-hati yang mencegahnya dari perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aratinyo bana, barang suatu karajo ka dipabuek, diagak mangko diagiah, diukua mangko dikarek, sasuai mangko manjadi saukua, mangko takana. Nak jan tapanjek di tingginyo, nak jan tagapok di gadangnyo. Baban diagiah bauntuak, iduik diagiah bapangadok, baban dijujuang nan untuak dibawo. Awa mulo paham ka dirunuik iyolah manimbang di ateh ado, maniliak di ateh rupo ibaraik kayu nan sabatang. Mangko ka naiak sampai ka ateh. Mamanjek sajak dari tunggua, mandaki mulai dari bawah. Mangko tunggua ka manjadi pokok, ka sandi tampek tagak. Mamanjek sajak dari tunggua, mandaki mulai dari bawah. Mangko tunggua ka manjadi pokok, ka sandi tampek tagak, sampai manjalang ka pucuak bulek. Bungo kambang putiak manjadi, nak ranun lalu ka babuah, itu manjadi pamandangan. Tunggua pokok undang-undang, dalam malukih mambantuaknyo. Ado bateh jo hinggonyo, ukua jo jangko nak jan talampau. Hanyuik tak sampai nak jan tibo, dibuek acuan jo cetakan. Acuan jo cetakan mangko tapek, iyolah mungkin ka dipabuek sarato patuik dipatuahkan. Manuruik alua nan luruih, sapanjang jalan nan tarantang, di dalam barih jo balabeh, di lingkuang cupak jo gantang. Kemudian yang terakhir, penyantun. Memiliki sifat pemaaf, indak padandam. Lah masak padi rang dijirek, sawah rang Bodi Caniago disabik lalu diungguakkan. Bia urang babuek jahek, awak babudi baiak juo, Tuhan mauji kaimanan. Limbago jalan batampuah, itu karajo niniak mamak, sarugo di iman taguah, narako di laku awak. Aripan basimpang ampek, surau basandiang jo balai-balai. Kok panjang mintak dikarek, kok sentiang mintak dibilai. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.